Pum. Pum pum. Pum. See peaks lühem olema, juba Okei, peaks olema juba see tere tulemast kuulma, see peaks mingi 5 sekki olema. Okei. Pum pum pš, pum pum pš, pum pum pš, pum pum pš, pum pum. Tervist! Olete kuulamas otse meid praegu. See ei ole otse. Aga lahedam on, kui see on otse. Okei, see on otse. Aga kujuta ette, et on otse, siis on vähem eksimusi. Kõige paremat podcasti Eestis. Jälle vale. Idee tuli, et räägime mingeid videoasju, mingeid, millest võiks videosi teha. Ja filmidest. Ja filmidest. Ja sarjadest. Ja nüüd, kui siin tuleb mingi lahe idee meil, siis me teeme sellest video. Aga nagu, et see ei ole, ma arvan, et see ei tohiks olla köikila. Et nagu kohe ära pane. Sa ikka eeldad, et meil on kuulajaid. Ma kuulen ise seda, vaata. Tere! On laupäeva hommik, kuulate meid otse. Podcasti võib iga päev kuulata ju. Ja meil ei ole laupäev ja meil ei ole hommik. Miks sa valetad? Hakkame kohe teemad. Lähme sellest sissejuhatuse osast lihtsalt ära. Ausalt. Sorry, ma kattisin selle ribadeks juba enda peas. Väga hea. Nii. Tommy Cashil tuli uus laul välja. Tuli või? Jaa, väga hea, et sa ei tea seda. See on 3 minutit ja 30 sekki ja laulu pealkiri on Mute. Ta tegi selle, nagu ta Rick Evansiga tegi, vaata see kuuls moe disainer. Nüüd tal on mingi Kumus nägin ka veel. Kumus oli kunagi etendus. Nüüd ta teeb mingi uue inimesega ja nad tegid ka laulu, mille nimi on siis Mute. Ja seal laulus ei ole ühtegi sõna. Täpselt, seal ei ole ühtegi heli. Ei ole nii. See on vaikus. Ja see on nii geniaalne. Ja ta kirjutas veel, et kui maailm on nii segi, siis võtame aja ja mõtleme, mis meil endal öelda on. Ehk see 3 minti ja 30 sekki sa mõtled nagu enda peas mingid asju. Seda podcasti? Näiteks. Okei. Aga ma nägin seda, et ta hakkas nuudlepakke müüma mingi kuulsa disaineriga. Ja see sama disainer ongi. Ja Viru keskuses on plakat ka praegu sellest. Nuudlitest? Ei, nagu et... laulust? Ma ei tea sellest. Aga palju need nuudlid maksavad? Ma vaatasin 11 või 16 euri mingi siuke. Ma just vaatasin trammis, kui ma tulin. Geniaalne samas, aga nuudlid maksavad muidu mingi 10 senti. 20 marv. 30 isegi. Kunagi oli odavam. Kroonides oli 20 senti vist isegi. No, ma ei saanud makroses maksta kaardiga, sest nad ütlesid, et see on liiga odav ja see on neile kulukam. Sest ülekanne maksab. Siis ma olin mingi bitch, I'm starving. Rest in peace makros. Seda ei olegi Kes teab? See teab. Okei, ja kas ta tegi sellest ka video, mis ei olegi video? Ma mõtlesin, et sellel võiks tulla tegelikult video. Aga ei, ma isegi ei saanud laulu kuulda. Või tähendab, ma põhimõtteliselt kuulasin seda, sest seal ei olegi laulu. Aga Spotify link ei tööta Eestis millegi pärast. Aga põhimõtteliselt ma olen seda laulu kuulnud, sest et see on vaikuses. Nagu ma lugesin selle kohta. Ma scrollisin sellest mööda. Ma jäin selle mõtlema ja siis ma nägin pilte nendest nuudlitest ja siis ma jäin hoopis nende nuudlite peale mõtlema. Kes on kunagi tulnud selle peale, et eks disainer nuudlid? No kui sa mõtled nuudlite peale, siis tuleb pähe see Justin Timberlake'i pilt. Seda ma olen näinud. Need juuksed. Aga mida sa tahaksid sealt videost näha? Ma ei teagi. See ei ole minu töö. Või teeme ise sellele video. Ja samas see on full vaikuses video. Ma arvan, et mul tuli mingi ettekujutus, et see must-valge video. Ja see puudutab mingit ühiskonna mingit probleemi. Ei, see oleks liiga klišee Tommy Cashi jaoks. Aga seal tuleb mingi point lõpus äkki. Aga äkki see võiks ollagi mõeldud kurtidele. Sest see laul on vaata full mute. Aga kõik see video... See ei olegi laul ju, tegelikult. Jah, aga see lugu on mute. Lugu on, jah. Ja see lugu ongi nagu kurtidele mõeldud. Ja see on nagu... Aga samast on ka kõigile mõeldud. Jah, sest me ei saa ainult ühte nii-öelda... See ongi maailma inimestele mõeldud. Maailma, jah, et... by the way, me oleme Tamara stuudios, sina üks inimene, kes sa seda kuulad. Kuula varem Tamara podcasti pärast meie podcasti lõppu. Sest neil on ka päris lahe podcast. Mida sa haibid üles? Self-plug. Ei, ole self-plug, sest ma ei ole seal podcastis. Tegelikult jah, Tommy Cashi
musavideo juurde tagasi. Jah. Kuulaks nüüd seda Tommy Cashi laulu, läheb peale mute. 3.30 mute lihtsalt. 3.30 ja aitäh ja tuleme tagasi pärast laulu. Ja intro on kuulatud. See intro oli praegu 15 sekundit. See oli väga pingeline. Jah. Kas sa jäid mõtlema? Ei, ma mõtlesin, et mul oli üks asi veel, mis ma tahtsin rääkida. Aga siis mul tuli teine asi meelde, mis ma tahtsin rääkida ja mul see esimene asi unus ära. Aga ma räägin selle teise asja, mis mul meelde tuli. Nii. Ma vaatasin YouTube'ist videot, kus mingid vennad justkui varastasid Banksy maali muuseumist. Aga püant oli selles, et see algas nii, et kunstimaailmas müüakse kõige mõttetumat pilti mingi miljonite eest, kus on lihtsalt mingi punane kanvas on, vaata. Ma ei ole küll näinud seda, aga... No kindlasti on olemas. Seal, mis toodi näiteks oli, et sinine taust oli ja seal läks valge triip üle. 10 mindiga ma joonistaks sukse. Aga see oli enim müüdud mingi, ma ei tea, jõhkralt miljoneid müüdi selle. Sold out maal. Ja siis nad mõtlesid, et nad joonistavad kõige mõttetuma pildi ja üritavad selle kalli raha eest maha müüa. Ja siis nad joonistasid banaani, mis on kooritud lahti. See idee tuli mingi Stargetis neil, või nagu meil mingi supermarket. Ja siis nad tegidki ja siis nad lavastasid... USA-s siis käib jutt ilmselt. Siis nad lavastasid selle nii, et nad panid selle pildi muuseumisse ülesse ja siis nad tegid fake video sellest, kuidas nad varastavad selle maali ja selle nad tõsid rahvale välja, just kui nad varastasid Banksy maali. Banksy on kuulus Briti tänavakunstnik. Just. Kes ei tea? Ja siis nad levitasid seda videot, kuidas nad selle Banksy maali varastasid, mis on tegelikult nende enda joonistatud pilt. Ja sealt hakkas see lugu arenema väga jõhkralt. See on nagu Netflixi sari on YouTube'is. Nad said sellega lõpuks... Mis see nimi on? Ma ei tea, see on mingi seeria. Me pärast lingi panna, kui kedagi huvitab. Ei, las nad otsivad selle kirjelduse järgi. Ja siis, kui sa paned mingi banana picture Banksy, ma arvan, see tuleb juba välja. Okay. Ühesõnaga, nad said sellega, lõpuks nad said mingile, ma tahan Coachella öelda, aga see ei ole Coachella, mingi Ohana oli ürituse nimi, mingi muusikaüritus, festival. Ohana, USA-s, ma ei tea. Kõrbes või linnas või? Ei, ma ei tea, linnas vist. Keskel, paremal? Ma ei tea. Läänes, idas? Point jälle selles. Okay. Nad ühesõnaga rääkisid selle story nii üles selle pildiga, et neid kutsuti esinema sinna selle pildiga seda lugu rääkima. Selle fake pildiga. Ja mida kõik teised inimesed arvasid, et see on Banksy oma. Sest nad ostsid selle pildi. Seal on nii palju leveleid. Oota, aga kas keegi nagu ajakirjandust ei uurinud, et päriselt polnud seda maali? Oota, on. Nii. Sitaks lahe. Okay. Nad kõigepealt muuseum sai selle pildi, varguse eest vist läks politseisse pilt ja siis muuseum sai aru, et see on Banksy maal ja nad tahavad seda politsei käest tagasi, sest see on väärtuslik. Ja siis politsei pidi tagastama selle muuseumile. Kuidagi, ma ei mäleta, kui sa pead seda videot vaatama. Ja siis nad tegid sest nad tahtsid muuseumist seda pilti tagasi saada endale. Ja siis nad tegid fake photoshopisid, et nad ostsid mingi 15,000 eest selle maali tagasi ja siis üritasid näidata selle muuseumi direktorile, et me ostime selle eBayst. Ja siis muuseumi direktor helistas eBaysse, et kas siuke tehing on toimunud. Ja siis eBay ütles, et ei ole, et see on fake. Ja siis nad päriselt ostsid selle $5 eest selle sama pildi ja siis nad said selle pildi tagasi. Seal oli mingi sügavam oli see kuidagi. Ma ei oska seletada. Ja see on Netflixi sari, mis on YouTube'i pandud? Ei, see on nagu, selle produ on nagu Netflix. Et nagu nii high kvaliteet. Mis siis juhtus oli see, et ma jätan mingid paar osa vahele, mis seal tegelikult juhtus seal videos. Aga räägi kõigepealt, kuidas see asi algab? See tegelikult, selle ma tegelikult rääkisin, et algabki lihtsalt, et nad tahavad, nende missioon on joonistada mingi mõttetu pilt ja müüa seda kalli raha eest. Ja siis neil tulebki see idee,
ütleme, et see on Banksy oma, sest keegi ei tea, kes Banksy on, vaata. Jep. Võib-olla ükskõik, nagu ma võin ka joonistada mingi asja, ütlen, et see on Banksy oma. True. Ja siis neil tuleb igale asjale tuleb mingi probleem, mida nad hakkavad lahendama siis. Näiteks lõpuks on nii, et Banksyl on mingi oma veebisait, kus on ainuke koht, kus saab tõestada, kas see on Banksy maal või see ei ole Banksy maal. Päriselt on nagu olemas või nad selle jaoks tegid? Ei, see on päriselt olnud. Okay. Aga nemad ei teadnud, et siuke asi olemas on. Okay. Ja siis see saadetaksegi sinna ja tuleb välja, et see on fake. Nüüd osad inimesed teavad, et see on fake, aga hästi palju artikleid on, kes arvavad, et see on päris Banksy maal. Ja siis, mis nad teevad, on nii, et kui sa saadad sinna Banksy sinna veebisaidile selle, et vaadatakse üle, kas see on päris, siis nad saadavad selle tagasi sertifikaadi, et see on päris. Nad muidugi ei saanud seda, vaid nad photoshopisid selle ise ja siis nagu levitasid seda meediale. Ja siis meedia tahtis, et sellest on vähe, nad ei usu seda, sest igaüks võib photoshopi selle. Ja siis nad tahtsid, et päris kõneisik ütleks neile, et see on Banksy maal. Nüüd on probleem jälle, nad ei saa päris isikut rääkima. Mis nad tegid, olid, et nad tegid samasuguse veebisaidi, aga muutsid nagu selle URL-is, selle veebisaidi ühe, nagu 2 sõna vahele panid sidekriipsu. Ja tegid... nagu pornosaidid tegid vanasti? Seda ma ei tea. Mingi teema oli kunagi, et ütle mingi populaarne veebisait nagu YouTube on ja siis... nagu RedTube või? Ei, aga sa teed nagu mingi tähte vahelt ära, näiteks paned YouTube on ja jätta tee lõpust ära YouTube ja juba on pornosaidil, juba on läinud või siis alguses sa paned Y-ga mõtled ära YouTube, juba on jälle porno, okei, nii. Aga nad tegid nii, et selle esimese lingi jätsid siis selle feigi nagu seda sai klikkida, see oli hästi basic mingi veebisait, et siin on kontaktinfo, siin kui tahad tõestust saada, ehk nad selle muutsid ära ja panid sinna oma feigi e-maili siis ka, et põhimõtteliselt kui sa lähed sinna veebisaidile, klikid sinna lingile, saadad e-maili ja see e-mail läheb siis neile, kes feikisid seda maali, ehk nad ise vastavad nagu sellele. Okay. Ja siis kõik teised lingid, mis seal oli, tegelikult juhatasid nagu päris veebisaidile. Kes tuleb sellise skämmi peale üldse? See on räigelt põnev, ma räägin nii magedalt seda, aga see on räigelt põnev. Ma istun kuskil toas mingi, teeb Banksyt või? Feigiks ta maali, aga kuidas? Ja see on räige, sa räägid küll nagu see oleks mingi lebo video, aga see on ikkagi jõhker, sul on vaja nagu nii palju uurimustööd teada, kuidas nagu tõestatakse selliseid asju. Kui sa räägid, mingi meedia pikkis selle nii üles, et nagu kõik ajakirjad siis USA-s sellest rääkisid. Aga millal see nagu toimus? Mis ajavahemik oli? Nagu üldse see kogu protsess või? Millal see projekt algas? Kurat, seda ma ei tea, ma arvan. Mingi pool aastat võib-olla. Ei, nagu see on ikkagi nüüd lähiajal juhtunud, enne? See vist aasta tagasi oli see. No see polnud mingi, äkki sa kuskil YouTube'i sügavustes leidsid mingi 8 aastat vana projekti. Ei, see on suht värsk. Ma leidsin selle tüübi üldse mingi teise mingi skämmi videoga, kus ta skämmis mingit teleshow'd. Ja siis ma vaatasin, et see oli päris huvitav, vaatasin selle seeri läbi ja siis vaatasin, et mingi... Aga nime või midagi, sul ei tule midagi meelde? Ma leian, kui vaja. Sa leian? Okei, see on fact check. Räägime veel, vaata, inimestel on põnev, tahaksid juba minna inimesed, ma juba ütlen inimesed. Tšau, mingi 1-2 inimest, kes on kokku kuulanud. Inimesed on nii põnevil. Unistama võib suurelt. Ei, tegelikult et loome seda müsteeriumit sellele asjale veel. Mis nad veel selle maaliga tegid, oli see, et neil oli siis see Banksy maal nii-öelda ja nad reisisid sellega igal pool ja tegid sellest pilte ja sealt kasvas nagu selle pildi story, et lahe, nendel kutil on Banksy maal ja nad teevad mingit lollust sellega. Nad mingi tegid backflippe sellega, nagu ohtlikud asju, sul on $1,000,000 maal nagu. Siis mingid siuksed asjad läksid mingi kalju peale ülikõrgel. Ja siis nad lõpuks tegid augu sellele sisse, täiesti kogemata. Ja nad said mingi kunstinimeste kokku, kes teavad nagu maalidest ülipalju, kes on nagu kallilt müünud enda maale. Oota, üks vahelugu. Filmis, mida kõik on näinud, Tenet, kui paljud ilmselt teavad, et üks tähtis stseen võttis aset ka Kumus, kus siis peategelased lähevad nii-öelda, see oli mingi lennujaam ja lähevad sinna ja siis seal on taustal näha maale
ja mingeid pilte onju . kui tavaliselt filmides kasutatakse suvaliselt replikasid või mingeid feike ja mingid prinditakse postrid välja , siis härra Nolan kasutas reaalseid maale , mis reaalselt maksid seal mingid miljoni ringis sadu ta pidi tuhandeid . kinni maksma selle , et näidata neid või mis ? ei , ma ei tea , aga need olid seal onju . et kui juhtub midagi , et siis on jaa , et kui mingi suvakas , mingi Jaa, kuradi jaa, gripp läheb sinna kohvitassiga , oh sorry ja siis milline maal on , läks lihtsalt läinud , et tal raha on ka . seda nüüd küll , selles ma arvan , et ei olnud probleemi , et ta lihtsalt ongi nagu nii autentne ja jah , nii jätkame . ühesõnaga , auk tuli pilti onju ja siis kunstiinimesed ütlesid , vau , selle väärtus just tõusis . kuigi tegelikult see juhtus täiesti kogemata , et see kuradi maailm on üldse nagu What ? jaa , see on Okei, nagu see- kuidagi et ise ala , mõeldakse- ma lähen muuseumisse onju , võtan mingi noolemängu noole kaasa , hakkan seal loopima neid , kunstnikud on kõrval , oh vau , mu maali väärtus praegu tõuseb , siis mingi vend loobib siin kividega seda ja nooltega . see tõuseks siis , kui seda teeks see , kes selle pildi maalis . okei . suvavend ei teeks , vaata . okei , nemad , nii . üks tähtis point , siis võime teemat vahetada . ei , praegu on põnev , räägi . point oli ka see , et kui nad läksid mingisse väiksemasse muuseumisse , kus nad tahtsid näitust teha selle pildiga , siis tuli välja , see näituse kuraator sai teada , et see pilt on fake . ja siis kõigepealt see muuseumomanik , väikse muuseumomanik nüüd , kus see pilt üles pandi , ta oleks nõus selle ära ostma mingi summa eest , mingi , ma ei tea , 10 tonni , ei olnud mingi ulmesumma , aga 10 tonni ikkagi mingi banaanipildi eest , mis ei ole Banksy oma . aga just sellepärast , et see on Banksy oma , tahtis osta selle raha eest . ja nüüd ta sai teada , et see on fake ja nüüd selle väärtus langes . ehk see ei ole Banksy maal ja nüüd see maal ei ole väärt mitte midagi . aga pilt on ju sama . ehk siis pildi väärtus sõltus sellest , kes selle pildi tegi . aga tead , mis ma arvan , see pilt nüüd , kuna see on , me räägime sellest siin , see on videotes . ja nüüd sellel on väärtus . sellel on jõhker väärtus nüüd . nagu tegelikult on ju geniaalne ju . on küll . sa kõigepealt fake'id , et see on Banksy oma , siis see saab nii populaarseks . see teebki story sellele , nagu story müübki seda pilti nüüd . jep , oota , aga nii , kas sa tead selle väärtust ka siis nüüd või ? selle maali ma ei tea . sest et sellel on mingi 8 osa on Youtube'is , aga viimast osa ma ei leidnud millegipärast . ma nägin 7 . ma ei tea , mis viimasega juhtus . meie podcasti vaheinvesteerimisminutid . kui soovid investeerida , üks väljaminevaid resource oleks maalikunst ja maalid , ei see on päriselt , et nagu maalid on ka asjad nagu kinnisvara , nende väärtus tõuseb , vaata . kui sa oskad , no see ongi see , et sa pead , see ei ole nii lihtne , et location is everything nagu majadel ja kinnisvarale on ju , aga ostad , kui sul peab ikka skill olema ja annet ja olema selle nii-öelda tööstusega , maalitööstusega kursis , et teada , millised on head maalid ja ka nende väärtus ikkagi tõuseb ajapikku ja noh . enamus maalid on ju sellepärast kallid , et see artist on surnud nüüd , kes on nüüd popiks läinud . ilmselt jah , ja no nendega ongi mingi oksjonitel ja nõnda . Eesti üks mingi , mul ei tule ta nimi meelde , mingi rikkur . Shout out , kui sa kuulad seda praegu . kindlasti . on üks , ongi põhiliselt sellepärast saanud , et tal ongi maalide peale silma olnud ja investeerinud maalidesse ja neid edasi müünud ja nii edasi ja sellepärast ongi ta vara nagu tõusnud . et see on väga niche investeerimis- ja raha teenimisala , aga nagu see tuleb selle peale , teeks Youtube'i video fake Banksy'st ja nüüd me oleme mingi kulla otsas . see kunstimaailm on üldse ju , ma nüüd nagu peale seda videot süvenesin , et arvatakse , et kunst , see on nagu kõrge kunst siis , mis ongi miljoneid , et tegelikult see on nagu rahapesu . miks ? miks ? no miks ma peaks ostma punase ruudulise maali , mida ma võin kodus teha , mis läheb 100 milli eest . ehk need ärimehed kuidagi pesevad raha seal kuidagi . no aga
mu research ei olnud ka mingi metsik, aga ma lugesin ühte YouTube'i kommentaari. siis mul mõte hakkas genereerima. Holy shit. Tegelikult võib olla ju. Miks ma peaks ostma miljonite eest mingi punase laigu? Väikse täpi. Ei, seal on mingi point on nendel, ma ei ole üldse kursis. Me peaks, järgmine saatekülaline on maalikunstnik, EKA lõpetanud doktorikraadiga Paul Pederson. Rääkige meile, Paul, mida te teate maali väärtustest? Miks müüb punane ruudukuline maal? Paul? Ma esinesin ka seal, mäletad, siuke video minust. Ma olen Paul nüüd, on ju. Et see läks ka vairaliks Eestis, viraalseks siis. Viraalseks läks ka Paul? Kus mina siis mõnitasin neid maale kuskil saali ees. See oli isegi Aktuaalses Kaameras. Millise saali? Nagu, ma ei tea, mingi kogunemine oli, kus näidati kalleid maale või mingid, ma ei tea, kas oli isegi kallid maalid. Et oli mingi lehm ja siis ta nagu mõnitas. See telesaade Kallid maalid. Ei. Mida? Nagu kallid kalorid. Ei, ma sain aru. Aga ma ei saanud aru. Random. Nii Paul, räägi. Oota, mis ma räägin? Et miks müüakse punast ruudukujulist maali miljonite eest? Miks ma peaksin seda tahtma osta endale kogumik? See ongi nüüd, kas ma lähenen sellest rahapesunurgast või see, et artist on oluline, kes selle lõi? See on sama... Ainult kaks valikut. Paul, kas anna meile ainult kaks valikut? Rahapesunurk või see kuulus artist, kes on surnud? Okei, see on sama ju, et miks Tommy Cash müüb nuudleid 16 euro eest. No jaa, sest see on artist ja sest tal on nimi ja... Isegi mina tahtsin osta. Ta on world famous. Britannias tuntakse seda. Britanniamaal inimesed on mingi I think I win a lada. Aga inimesed ostavad ju. Ja nad on mingi, nad näevad nuudleid. Holy shit. Ma olen eluaeg kartuleid söönud, aga täna ma ostan 11 eurised nuudlid, mille ma vaatasin, seal oli paki peal ainult artisti nimed ja expire date, mis on, jah. See peab olema. 2022. Seda aasta aega. Jah, tavaliselt, ma ei tea, kaua nuudlid säilivad. Aga kui sa lased selle expire date'i üle ja 10 aasta pärast müüd seda, siis selle väärtus jälle tõuseb, sest see on haruldane. Või saab keegi söögimürgituse, toidumürgituse. Jaa, aga sa ei osta ju sellepärast, et süüa enam seda. Need on nagu need Pokemoni kaardid, vaata. See on ka teine maailm, mis on väga hull. Mingi Logan Paulid ja asjad tegid ju. Ja. Nagu mul YouTube'i algoritm, kuidas ma seda viisakalt võiks öelda, nussib näkku. Jaa, viisakalt. Nagu reaalselt, mul on see, et ma olen mingi, tuleb... oletame on ju. Ma vaatan mingeid Marveli filme. Nii. Ja siis mul on mingi, tahaks näha mingid fänn-teooriaid, mis saab järgmises filmis või osas on ju. Ja ma ühe korra otsin seda. Ja terve mu recommended kaust on täis ainult neid videoid. Nagu ma tahaks veel ma tahaks näha, mida inimesed, keda ma olen subscribe'inud, hoolikalt valinud endale subscribe listi ja et mis video sinna panevad. Nope, ei saa. Ei näe. Ja kui sa ei oleks vaadanud Marvelit, ma arvan, et see recommend oleks tulnud ka see Banaani Banksi. Ilmselt küll. Aga see, et sa vaatad Marvelit. Ma olen käinud Banaani Banksi sellest fenomenist täiesti ilma selle pärast. Aga jah, et nagu need Marveli videod on ka head, aga ma vaatangi 1-2 ära, nüüd ta annab mulle 47 erineva kanali poolt samu teooriaid, kes kõik lihtsalt kopeerivad ühte mingi Marvel wikit, mida ma oleks võinud kohe alguses lihtsalt lugeda peale, aga ma otsustasin vaadata 24-minutilist videot sellel teemal. Teine teema, YouTube'i algoritm, kuidas sul, kui sa lähed youtube.com, mis sul ette tuleb esimesed asjad? No mina vaatan ikka neid tellimusi, mis mul on. Sa nagu eraldi lähed nagu tellimuste alla? Ja ma lähen tellimuste alla. Okei, sa oled nagu eesmärgiga. Ja omad asjad vaatan ära. Ja siis, kui mul on kõik vaadatud, mis ma tahtsin, siis ma scrollin nagu viimane video, mis ma vaadata tahtsin, sealt hakkan scrollima edasi nagu. Okay. Ja siis ma jään sinna lõksu. Ja rabbit hole'i.
et järgmine hetk sa arvad, et maa on lame, sa oled seda testima õhupallidega ja poolel teel avastad, et kuud ei ole ka olemas ja see on juustust. Väga hästi selle üles tõid, sest tegelikult oli point, et me räägime enda videoideid. Jaa, aga ei, me toome lihtsalt nagu veits, tuleme nagu välja. Aga siin oligi üks mu idee. Okay, sorry. Kui teeks mingi teooria, mingi conspiracy teooria ise, mida me ise ka tegelikult ei usu, vaata. Nagu näiteks kõige lollim asi, mis võib olla. No maa on lame, see on juba tehtud. Aga mõtle, kui me oleks tulnud välja see asjaga, et maa on lame. Geniaalne. Ja me hakkame haipima seda. Inimesed usuvadki ja nad teevad ise enda teooriat sellele veel juurde. Aga meil on juba päev enne on ette salvestatud video, kus me ütleme, et see on fake. Meie, kes algatasime selle idee. Aga ma olen kogu aeg seda mõelnud, et nagu need maa on lameda tüübid, kes YouTube'is need videod teevad, nad usuvad seda. See on lihtsalt ju hea clickbait. Usuvad ju. Aga Einar Kuusk arvad, et ta usub seda, arvad päris. Sest nagu Einar on, ma tunnen, et tal on lihtsalt väga ärivaist ja see oli tema niis, mida Eestis pole veel tehtud. Nii ma ei ole mõelnud tegelikult. Ta sai küll sealt klikke päris korralikult. See ongi see, et sa mõtled, okei, mida pole veel tehtud. Eestis pole veel keegi rääkinud, et maa on lame. Aga selleks, et inimesed reaalselt vaataks videod, ma pean seda näitama, et ma usun seda. See on aus, jah, tegelikult. Ta on ju Twitchi striime ka ju. Ja. Siis ongi, et ta saab ju sealt donationi annetusi mingi lambis asja pärast. Siis neid maa on lame vendasid on sitaks, on ju, aga neil ei olegi ühtegi sellist venda, kelle videod vaadata Eestist ja siis okei, ma teen sellised videod. Jaa, see on üliaus. Sa räägi lõpuni, sorry. Ja, et ma teen neid videod, on ju, ja jah, ma usun tegelikult, et maa on lame, aga ma olen ülija näitleja. Ma olen teinud kuradi aastaid videod YouTube'is, näitan enda näitlemisoskust ja need vennad on mingi Einar, päriselt ka arvad, et maa on lame või? Ja siis teine vend on, jaa, on küll. Seal, kui sa lähed sinna lõppu, siis elevandid kukuvad kosmosesse lihtsalt. Ja, aga see on küll jaus, sest et inimesed, kes usuvad seda, nemad lähevad vaatavad Einar videod, sest nad päriselt usuvad seda. Ja siis oleme meie, kes ei usu seda ja meie ikka vaatame seda. Ja siis me oleme mingi Einar, you fucking dumbass. Ja nüüd ongi, sul ei olegi rohkem inimesi, sest kõik vaatavad juba teda. Jep. Ja see on tõesti, ma ei ole niimoodi mõelnud. Päriselt või? Ei, see on nagu... Ei, ma uskusin seda, et ta usub seda. Isegi see... Mis ta nimi on? See Telegrami tüüp, vaata. Või üldse need Telegrami tüübid. Ma olen kindel, et nad on lihtsalt ülikavala ärivaistuga, et nad lihtsalt jälgivad trende, mis on nagu nii-öelda konspirassi maailma. Võib-olla jah, see Hando... Kes see Hando on? See on see boss ja see, et... See... Ma tean ta nägu. Jah, et meie kontoris on see, et maske ei tohi kanda. No hate, Ando. Maa on lame. Kuule meie podcasti ja share'i seda Telegramis. Et see on nagu lihtsalt geniaalne ärivaistele, vaata. Et sa tead, et mingid tüübid on, kes usuvad seda päriselt, aga neil ei ole viitsimist seda väljundit teha. Sest inimestel on lihtsalt vaja midagi uskuda. Ja, aga sellel on üks viga, vaata. Sa paned ennast selle... Nagu, sa oled loll, vaata siis. Sa teed ennast lolliks, vaata nendele inimesed, kes on lihtsalt fännid, vaata ennem. Aga samas, jah, sul on palju austajad ka tegelikult. Rohkem on neid, kes ütlevad, sa oled loll. Sa ei saa nagu enam tulla välja ka, sorry, ma valetasin, siis on mingi... Siis on keegi, vaata. Siis on täiesti... Siis on need, kes sind austas, ütlevad, mine põrgu, vaata. Ja need, kes sind ei austanud, anyway, need ütlevad, ma ju teadsin. Enam ei vaata ühte videot, sest sa oled... Sest sa oled nagu kõigil lolliks teinud. See on full in. See on nagu metoodiline näitlemine eesti keeles või? Mis see on, vaata see, et kuradi The Revenant ja Leonardo DiCaprio sööb toorest lõhe ja tapab karu ära laivis on ju kaamerate ees full on action nagu on ju Tom Cruise. Et Einar Kuusk läks lihtsalt enda päris isiksuse nimega sellele teele, et ta on nüüd flat earther, aga... Sa oled rääkinud taga sellest otse ka? Ei ole, aga nagu... Ta tundub veits süüke konspirassi vend, aga võib-olla... see võib vabalt olla, et see on full näitemäng. Me tegime uue konspirassi teooria praegu. Nii.
või no see ongi, see ongi jah. Et me ei usu, et Einar on. Jah, see ongi meie Telegram. Ja meil on nii palju fakte ju, nagu sa välja teid praegu. Teeme intervjuu Telegram. Ta ei saa ei ka öelda. Ta ei saa tagasi astuda. Nii. Kuulame vahepeal Tommy Cashi. Jälle. Nüüd kuulame veel 10 sekki. Nüüd tuleb refrääni osa. Olge valmis. Meie otsustasime hakata tegema podcasti. Ja me kuulame ka podcaste. Ja. Ja näiteks shoutout tussisööjaid. Ja, epic. Peab lihtsalt kuulama, sest nad on number 1 ja... Mu nimi on sealt läbi käinud. Miks? 10 kordi. Lugu. Räägi lugu. Sest et ma toetan neid Patreonis. Okay. Aga nüüd nad muutsid selle lõppu ära. Nad alati lõpus ütlesid, et kes toetavad neid. Aga nüüd nad muutsid ära selle, kuna neil oli juba liiga palju toetajaid, siis nad loevad iga podcasti lõpp loevad nüüd need, kes hiljuti liitusid. Okay. Keda nad veel lugenud ei ole kordagi. Aga ma panin tähele, et üks vend oli pannud unsubscribe ja uuesti subscribe'inud, et tema nimi tuleks, sest ma tean, sest see oli üks nimi, keda ma tean, et ma olen varem kuulnud. Okay. Sest me mõlemad teame seda venda. Okay. No ja ei, tussisööjad ongi selles suhtes fun, kõige funnim ongi see, et kui nad räägivad mingitel päevakorralistel teemadel ja panevad full ranti ja või siis mingi stand-upidest, vahest nad lähevad liiga hullult räbitule. Ma saan aru, see on nende teema ja see on täiega aus ja nagu... Kui me läksime ka räbitule selle Banksy teemaga. Samamoodi see lähebki, vaat see süvened nii palju. See on jah, aga ei, jätkan kuulamist ja kuulan hea meelega, üks mu lemmikosasid on see, kindlasti olen kuulanud seda, kui nad rääkisid, tere, see on täiega meta praegu, me oleme podcasti, me räägime podcastist. Okei. See, kus nad rääkisid sellest, su nägu kõlab tuttavalt Blackface'i teemast. Jah. Prime time TV, Sunday night. See oli geniaalne. Aga teised, tussisööjad veel on ja mis sa veel kuulad muidu? Pohmellipäev Mattias Naaniga. Aga kuulad regulaarselt seda või? Ei, ma olen maha jäänud nii tussisöötes kui Pohmellipäev Mattias Naaniga. Ma praegu kuulen räigelt järgi. Sa mõtled küll, et üks osa nädalas pole midagi, aga nagu see on tegelikult ikkagi jõhkralt episoode. Sest nagu ma kuulen tavaliselt, kui ma sõidan autoga või ma jooksen või ma teen trenni. Ma peaks ka jooksma hakkama, siis ma jõuaks rohkem järgi neid. Aga see on hea, sest et kui ongi mingi ülipõnev teema, siis sa täiega feidid sinna sisse. Aga sa Mattiase podcasti kuulad või? Jaa, ükskord reaalselt tulime Saarest onja. Ja see oli nagu täiesti mõttetu, aga nii hea samal ajal. Täiesti mitte kuhugi minev sisutühi. Aga samas ta rääkis ka põnevaid asju. Ma sellepärast küsin, et tal on vahest see segment on, et kui sa jooksed, vaata, siis ta ütleb, et pane nüüd käsi püsti. Et kui sa kuulad seda joostes, siis ma kujutan ette alati neid inimesi, kes kuulavad seda podcasti jooksu ööl ja siis nad tõstavad ja siis teised inimesed on mingi, mida? Selles suhtes geniaalne, et podcastid tavaliselt sünnivadki ilmselt, et kas siis täiesti lakku täis või siis pohmakaga. Veel mulle meeldib, mind tavaliselt paeluvad podcastide juures need, kus ongi nagu mingi kuulus külaline, vaata lihtsalt huvitav, kui on mingi huvitav intervjuu, saab teada mingi alan, kuidas Noeb teeb laule ja mida iganes on ja... Ei, kusjuures mul samamoodi, nagu ma kuulasin shout out jälle Priidu Saart Instagramis, ta oli ühes podcastis, isegi 2 tegelikult. Nad tegid tunni ära ja siis mõtlesid, et teeme tunni veel, vaata. Ja ma kuulasin need mõlemad osad ära ja mind rohkem ei huvitanud tegelikult. Nagu, mis need ülejäänud episoodid on. Sest enamus ongi see, et kas sa teed, kas oledki räigelt huvitav podcast nagu meie, räigelt naljakas nagu meie. Sellest tahtsin ka rääkida. Miks ma oma nimes ei ütle?
see on müsteeriumi loomine. Niikuinii, kes teab, see teab. Ei, nagu ma just rääkisin, et mind, nagu ma kuulan sellepärast, et seal on Harri-Mati Mustonen ja Miikal Meemaa. Ja siis nad on tuntud nimed. Jaa. Aga me pole. Noh, miks siis peakski kuulama? Jah, aga sellepärast ongi see, et... Äkki meie oleme podcast'ide Banksid, äkki meie oleme tegelikult kuulsad inimesed. Aga nüüd, kui ma selle välja tõin, siis me tegelikult ei ole. Ma võin selle välja kattida. Aga võib-olla see meta, et me tegelikult jälle oleme. See oligi meie plaan. Aha. Aga tegelikult ma olen ju... Okei, no see on... Point oli selles, et me ei ütle koheselt enda nimesid müsteeriumi loomisel. See tuleb episood 69. Episood 69. Reviilitakse meie täisnimed, päris nimed. Ja no ongi, et kui on populaarne nii-öelda inimene, külaline, sest muidu ongi need saatejuhid enamuse ajast on siis üli fucking igavad või tüütud. Nagu võib-olla meie. Me ei tea seda. Võib-olla meie. Kindlalt keegi arvab, et jaa. Kindlalt. Ja teine podcast... Aga me pidime tegema ju podcasti, kus me räägime videotest, nüüd me räägime podcastidest. Räigel meta ju. Jah, tegelikult see on relatable teema, et me võime sellest edasi rääkida, et sa valid ju, tegelikult ma ei kujuta ette, kes läheb, otsib podcasti ja võtab lihtsalt nime järgi, nagu meie aine. Meil pole isegi saatel nime veel, see tuleb alles saate lõpus. Saate lõpus. Et podcastides nagu keegi ei lähe lihtsalt mingi suvakaid vendi kuulama nagu meie aine. Meil on vaja mingid kuulsad külalist, mingid relatable teemat, nagu me praegu räägime podcastidest, sest inimesed, kes kuulab podcasti, ilmselt mõtlevad ka podcastidest. Et ongi nagu tussisööjad, noh, nemad ongi juba need kuulsad inimesed, aga algul nad juba olnud. Muidugi, kes üldse algul on või nagu, nad olid esimene, keda ma kuulama hakkasin. Nagu, kas sa, nii Eesti omadest podcastid, ma mõtletu, et miks ma peaks kuulama, ma tahan ju pilti ka näha. Ma hakkasin kuulama, kusjuures ma sain tegelikult mul oli ka räägi ära. Nii. Sest et shout out Tamara stuudiole, kus me praegu salvestame. Tamara podcastil on ka enda podcast ja neid ma hakkasingi kuulama ja nad olid esimene podcast, reaalselt esimene podcast, keda ma kuulama hakkasin. Ja ma olin kohe, et miks te videot ei tee, see on podcast, nagu podcastil pole vaja videot, ma tahaks tükka näha enda sõpru ja kuulata neid, aga siis, kui ma hakkasin reaalselt kuulama ja nagu rohkem podcastidest süvenema, sest see on tegelikult, nüüd juba mingi viimased 5 aastat on see väga populaarne teema on podcastid, aga siis vaata, kui 2016 või millal ma kuulama hakkasin esimest korda podcasti, siis see oli nagu ma tahan videot näha. Aga nüüd on tõesti nüüd sa mõtled, et mida ma ikka vahin, kui nad istuvad seal. Jaa, nagu Joe Rogan või mingi BetSafe omad näiteks. Oled vaatan neid? Joe Roganit ma tean BetSafe. Oota, räägime veel Eesti omadest ennem. Ongi, kas kuulsad inimesed või siis Mattias Naan ja tussisööjad kuulad enne? Aga ma tean, et Väike Sänkut teevad ka. Need on ka komendist. Aga neid ma ei kuula. Ma kuulasin seda, kus käisid külas Harri-Mati ja Miikal. Okei. Siis ma olen ka nagu... Kuigi nad on naljakad nagu, aga see ei ole päris... Ma ei tea, see ei hiti mind kuidagi. Jah, ma ei ole ka nagu sattun nende peale. Et ma avan selle Spotify podcasti top 10. Ma tuju on. Ma tahan näha, kas mingites alas Portlandi omades käivad alati mingid tuntud nimed on ja sest, et they got money. Jah, mitte sellepärast, et need, võib-olla, käivad seal on ma ei tea, mis ma öelda tahtsin. Ja nad kuulavad seda, ma kuulan neid, sest seal on mingi Noep ja muusikud ja see on be first, vaata, be first mentality ja see on huvitav. Teine teema ongi komöödia, tussisööjad ja Mattias Naan. Ja siis samamoodi ka Tamara podcastiga ma olen kuulanud, kus on nendel mingid tuntud külalised käinud. Neil käis see, kes see stripper Marko. Jaa, see oli räigelt ja see Hando Tõnumaa käis ka
kes see on? See on seegi Telegram või? jaa, Telegrami tüüp ja lihtsalt rääkis 2 tundi, kuidas ta vaatab, teeb aineid, on muru peal pikali, vaatab taevast ja mõtleb, oo maa, nii lame. Ja see oli nii hea podcast. Aga jah, ja nüüd välismaa, oota, Eesti omadest, keda sa veel kuulad? Ega ma rohkem ei kuulegi, mul on 2, millega juba olen raskustes. Need on mõlemad mingi, Mattis on tund ja tussikatel mingi 2,5 tavalist. Vahest on mingi 3 tunnised. See on eriti pikalt. Aga jah, ja teine teema, noh, välismaa omadest ma kuulengi Joe Roganit. Ma üldse välismaa ei kuule. Ei kuule, Joe Roganit kuuled? Mul on temaga ka see, et kas on siis tuntud nimi jälle või siis reaalselt keegi soovitab mindagi, kuule seda, see on räigelt, jah. Üks välismaa omadest, mida ma olen ka kuulanud kunagi, millele ma nagu jäin järjega maha ja siis ma ei viitsinud enam uuesti, oli siuke asi nagu Pottercast, ehk siis mingi vend, kes pole kunagi... Muusika. Okei. Nagu lennukan on ju. Nagu lennukan, jah. Vabandage, et siin me oleme siin bändikas ja siin on nagu erinevad bändiruumid ja siis siin on nagu... See ongi meeleolu loomiseks. Jaa. See on tegelikult tellitud bänd. See on, jah, tausta... Me oleme ikkagi raadio, me oleme laivis, me oleme otse. Jah, õigust, laivis. Jah, et, vabandust. Pottercast oli selline hästi lahe podcast, kus vend pole kunagi ühtegi Harry Potteri raamatut läbi lugenud. Sa oled või? Ei. Filmi vaatanud? Pooleldi. Päriselt? Jah. Ma olen nüüd minema. Ei, tegelikult... Siin podcast lõppes. Oli lõbus teiega. Mis ta teeb siis? Nagu? Ja siis ta loeb raamatuid läbi ja teeb sel teemal podcasti. Mu mikker on ülimadalal vajanud, aga suht mugav on. Ja ta reaalselt nagu, tal on iga saade on külas üks nii-öelda räige Harry Potteri fänn, mingi räige nerd, räigelt mingi I'm a Gryffindor, what are you? Ja siis ta loeb neid raamatuid, siis ta räägib, et mis on hea, mis on sitt. Aga kas see külaline ära ei spoili talle või? Järgmised osasi nagu? Ei, nad räägivadki sel teemal, mis ta on läbi lugenud, vaatasin niimoodi. Nagu, et ja see vend teab nii hästi, mida nagu külaline teab nii hästi, mida jaa, muidugi kindlalt. Ei, nagu need vennad on super nerd. Need vennad on need raamatud lugenud 10 kordi, nad on seal mingi Harry Potteri wikis, mingi põhifännid, filme ise kirjutavad sinna. Jah, ilmselt. Ja siis tegelikult geniaalne, nagu sa võtad mingi asja, mingi muud sellist polegi. Harry Potter võib-olla on ja mingi Lord of the Rings on ja, kus sa... No Marvel ka tegelikult, see on väga pikk asi. Jah, tegelikult... Kui sa lähed põhivõõrana, aga eeldus on juba, et sa oled mingit filmi näinud. Või nagu, see ei ole võimalik, et see ei ole näinud. Et nagu film, see vend oli iga filme näinud, vaata. Ta oli esimesed 4 filmi ära näinud. Ja siis ta oli nagu enam-vähem teadis, aga siis ta oligi mingi... tal oligi hea võrrelda, vaata, et seal filmis oli see, et raamatus oli tegelikult see parem. See on alati, raamatus saab palju rohkem meelde. Jep. Aga jah, see oli üks põhikohti, mikritest ma räägi vahel midagi. Dunkirk oli telekas just, ma nägin üllatuseks. Ja oli küll, ma vaatasin... Lambis panin kanali peale ja vaatasin reklaamipausini ja siis tuli reklaam, siis mul mingi fakta, et ma ei viitsi enam. Aga ja meil on tegelikult filmi ja videoteemaline podcast, siis üks räigelt põnev asi, mida ma nagu reaalselt telekast vaatan, on 2 kanget Tansaanias. Kusjuures ma vaatan Jupiti seda, ma ei ole kordagi näinud ühte hooaega otsast lõpuni. Kuigi mulle väga meeldivad need mõlemad tüübid, Teet ja Kristjan. Ma pole ka vist ühtegi hooaega otsast lõpuni vaadanud. See on alati safe, vaata, kui ma näen, et see tuleb, ma panen peale. Aga jaa, USA oli mu esimene nii-öelda see, kus ma olin nagu fuck that, ma tahan nendega reisile minna, vaata. Ja nüüd Tansaanias ka, nagu see on, Kristjan isegi, neil on juba nagu, nad teavad, et neid vaadatakse ikka, vaata, ükskõik mis nad toodavad. Aga see on nagu nii hea, et neil on nagu meelelahutus ja samal ajal ka õpetlik pool või hariv pool, vaatan, räägib mingi fakte, fun fact on ja mingi... No Teet on see vend, kes räägib. Jaa, aga Kristjanile antakse ka sõna, et ma arvan, Teet ongi mingi Kristjan, pudel veini. Küll siis tuleb
pudel veini ja siis loed selle lause, kus ta mingi, türa küll, davai, noh. Ma teen selle ära, onju, hull asi teed. Lase mul olla, onju. Ma tulin niigi Aafrikasse, aga nad pidid ju räigelt pappi saama. Ma olen kuulnud, et mingi 10 tonni osa vist. Mille eest siis? 2 kanget Tansaanias. Ei jaagi nagu, kus see raha tuleb? Episoodi eest? Jaa, telekanal või siis see, kes neil koostöö, nad on, ma vaatan neid Elisa sealt, mis on? Kas Margna ise ei produ seda või? Ta peab ka raha saama kuskilt ju. Jaa, ma mõtlen, et nii on maru lihtne, kui sa ise teed saate ja siis ise maksad endale või? No ta ettevõtte ilmselt jah, ta see produktsioonifirma. Nii on lihtne ta. Aga jah, 10 tonni osa, ütleme onju. Praegu on 5 väljas. Aga nagu mis... Ma oleks tasuta reisile. Ma tahaks tasuta minna nendega reisile. Ma või peale maksta, et võtke mind ka vaata. Jaa, davai, teeme Kristjan paar veini, paar õllet, teeks paar, jah, nagu come on. Aga see ongi näha ka, et mingi enamus hetkedel Kristjan on mingi, ma ei viitsi, ta oleks lihtsalt juua enda. Ta on üli põlend igas osas. Aga jah, see on nagu üks saadetest, mida ma soovitan rangelt. See on nagu lihtsalt puhas huumor. Vahepeal veits, siin full vasakliberaalidel hoiatusteks, et Kristjan vahepeal lükkab rassistlikke kommentaare mustanahaliste Aafrika. Ja vahepeal ikkagi tuleb täiega. Ja eelmine osa oligi see, kus olid nad mingis Aafrika külas on ju. Ja Teet ostab siis, mõlemad ostsid mingid kohalikke, no see on nagu full küla, et nad elavad onnides, need inimesed on ja neile... See on praegu eetris või? Ma vaatan sealt Elisa elamusest ja seal on siis tuleb ette osasid, praegu telekas on 3 osa olnud ja seal on 5 ja siis 5 osa vist oligi see, et nad on mingis külas on ju ja nagu reaalselt kool on nõnda, et sul on puu kõrval on mingi kokku kukkunud maja, see oli nende koolimaja. Lapsed kirjutavad mulla peale numbreid või liiv, mis seal on, vaata. Ja õpetaja nagu õpetab neid, nad õpivad mingi 3 erinevat keelt, kuni see on siis algkool ja põhikool on siis 10 kilti sealt külast kuskil majas, kus pole aknaid on. Väga õige. Ja siis nad müüvad enda mingi käsitööd seal turistidele, vaata, turiste käib ikka sitaks läbi, sest see on üks populaarsemaid Aafrika riike. Ja Kristjan siis ostis mingid kaelavõrusid ja mingid braceleti enda lastele ja perele ja see pani mingi 60 € hakkama vist on ja see on mingi, praegu peast, ma ütlen 10 000 kohalikku raha on ja siis tuleb Teet on. Kristjan, sa maksid nii palju või? Mis sul viga on? Ja siis Teet valib enda asjad välja ja siis talle öeldakse mingi 90 €. Aga Kristjan vist oli sott 60. Ma ei mäleta täpselt on. Vahet pole, igatahes suur summa on. Ja siis Teedu summa oli 90. Nagu vähem Kristjanist või? Vähem kui Kristjanist, aga ikkagi mingi 90 € on ja mingi kohaliku... No palju, aga vähem kui Kristjanist. Ja, sa ei läheks, kui sa siin lähed Balta turul, sa ei paneks 90 € hakkama minna. Ja siis Teet hakkas tingima seal nendega. Ta oli mingi, this is 90 €, see mingi tõlk oli seal. Ja siis Teet läks full juudiks mingi, no, this is too much. 60. 80 €, no this is, no 60. No, ja vana ting, sa näed need lapsed, nendel lastel pole riided seal. Nende koolimaja on kokku kukkunud. Kristjan ütles kohe ära, ma toetan kohalikke. Kristjan on hea mees selles loos. Ja siis Teet on mingi, no 60. Nagu come on mees. Sa saad 10 tonni osa eest. Sa saad 10 tonni osa. See osa andis sulle, sa saad enda lastele osta kuradi korteri Tallinnas on ju, no mitte päris, aga... Ja tee 6 osa ja siis saad. Ja sa ei ratsi siis kohalikus rahas mingi, no eurodes 60 €, siis 90 välja käia. Nüüd oleme telesaadet rääkinud, YouTube'ist rääkinud, me ei ole enda videotest veel rääkinud ja filmidest ei ole ka veel rääkinud. Jah, aga me veel ei räägi ka sellest, sest mul tuli üks idee praegu. Praegu on nii podcastid ja on videod. Ja ka tulevikus, praegu sa saad vorsti on ju, kunagi saavad need vaatajad tundma seda vorsti maitset. Nagu see leiutatakse välja. Kõik need lõhnad, vaata, mida tunned praegu siin. Kunagi saavad kuulajad ka seda tunda.
proovisime ASMR-i teha, aga see ei õnnestunud, sest et vorst on kurgus. Said mu pointist aru? Ja sain, põhimõtteliselt. Mõtle kui lahe ju. Või nagu... ei, ma arvan VR podcast tuleb ennem, et sa oled nende tüüpidega samas ruumis. See on nagu see meem, sa oled kindlasti näinud. 2 tüüpi istuvad tugitoolidel, keskel on tugitool, millel on käed. Me listening to a podcast. Ja siis sa oled nagu osa sellest vestlust, aga sa ei saa kaasa rääkida, vaata. Ja siis ma arvan, tuleb VR podcast, kus sa oled seal ruumis nendega, vaata, mis nad räägivad. No, oled Joe Rogani seal, on ju. Oletame, sul on Joe Rogan, Elon Musk, teevad peale. Sa oled seal VR ruumis, võta ka joindi, teed peale, on ju. Aga sa ei saa, sellepärast, et Urmet Tambre koputab su uksele ja sa oled 10 aastaks. See on mingi Põhjapolitsei prefektuuri juht, mingi asi. Kus nime tead? Ta on Twitteris väga populaarne tegelane. Ma kohe räägin sellest looga. Eli koputab sulle uksele. Sorry mees, sa oled 15 aastaks vangi. Joe Rogan oli Californias. Seal on kanep legaalne, seal on chill. Aga sina võid öelda nägemist enda varale. Ja põhimõtteliselt oligi see, et nad olid, Eesti politsei oli siis korteris kasvatanud kanepit härra kätte saanud, kes, ma arvan, et korter või kodu või maja on ju saunaruum oli igatahes, leiliruum ja seal oli kanepitaimed ja siis Urmet Tambre pani postitud tweedi, et on aeg kevadiseks koristuseks midagi on ju, et korjame teie taimed kokku, et põhimõtteliselt, et olen ta naabrile snitch ja kutsu talle politsei, kui sa tead, et ta kasutab kanepit on ju. Tšukend. Ja siis ongi nagu Robert Kõrvitsat tead või? Henri Kõrvitsat tead või? Yeah. Genka vend Robert Kõrvits. Okay. Ta on Rock FM saatejuht. Ja üks vist omanik mingi asi on. Ja siis pani talle tweedi tänavast, et tere come on, et ja Eesti politsei mad respect, et vägivallad ja koduvägivallad ja reipistid ja asjad kinni püüetega nagu praegusel ajal laske kanepi kasvatajatel olla inimesed, kes kasvatavad endale nagu praegusel ajal kanepit. Nagu inimene kasvatab endal taime kodus ja ta saab sellest löögastada ja ta ei ole nagu, ta ei tõmba endale oksa kaela, sest maailmast on nii sitad ajad ja siis politsei on mingi, su naaber kasvatab taimi. Sellest teeme video. Jaa, okei. Reklaam. Kohe. Mul on kurgus varst. Mul tuli ka üks asi meelde, mis ma tahan pärast rääkida. Su naaber kasvatab taimi. Need taimed lõhnevad palju ja su naabril on pikad juuksed. Say no more. 110. Enam ei toimi, aga helista 112. Ja meie teeme su naabri korteri tühjaks ja viime ta 15 aastaks vangi, sellepärast, et tal on kodus rohelised taimed, mis põhjustavad talle hea enesetunde ja rõõmu ja ta ei tee endale enestappu. Ja oleme tagasi. Reklaamipoosilt. Räägime veel viimasest teemast ja siis teema, mille me kohe välja mõtleme. Ja siis tuleb rubriik Mõtleme saatele nime. Pidime rääkima ju sellest, mis sa Instas jagasid täna. Jep. Ma ei jaganud, aga keegi jagas. Sina jagasid? Mina ei jaganud. No kuule, kui sa tahad anonüümne olla, siis terve Eesti jagas seda, nii et sa oled niikuinii anonüümne. Keegi ei tea, kes seda. Keegi vaatab kõik need story'd läbi. Kindlasti. Nädal hiljem. Ja siis sa lugesid läbi ka selle artikli või? Jaa, see oli fake artikkel. Sellele ma tahtsingi öelda. Aga point on sama. Ei, muidugi. Jumala kõva promo oli. Töötas. Räigelt. Nagu ja oligi vaja vaata, või nagu kui oleks lihtsalt... Oota, räägi teemast, kõik on mingi, mida võite kuulavad mingi 3 aastat hiljem seda. Point on see, et mingi, ma ei taha nüüd tanki panna kedagi. FC, kes see oli? Nõmme Kalju. Oli Nõmme Kalju, ma ei julgenud öelda. FC Nõmme Kalju. Ei, no see on uudistes olnud ja me ei pane kedagi. Täna tuli ka veel üks mingi Võru... Ma selle tiimiga mööda ei paneks. Võru jott ka, no sellest on see, et nagu false promo. No me oleme möödajad, me oleme influencerid. Me saadame kõiki peale. 65-aastane tüüp vist oli enne. Oli nii vana või?
mingi 65, No, 65. vahet ei ole, olgu või 30 vaata, ikkagi jah. aga pruut siis nii-öelda või noh, ma ei tea, ma ei ole vaata pädev vaata seletama seda, ma ei tea nagu neid, kes see neiu oli, ma pole üldse süvenenud. Ma tean, et Tuublis oli mingi intekas. Ma ei ole ka, kas see ei ole oluline, et kes ta oli. Või no, tegelikult ei ole oluline. Aga no tegelikult ta oli ühesõnaga ta oli 14-aastane, kui see treener. Aga meie point on praegu see, et see teema nagu jõuaks inimesteni ja don't be a fucking pedo. Ja see lahendati üli hästi just selle artikliga, mida kõik jagavad praegu. Jah. Et see oli fake artikkel, millest nagu, kui sa oled pealkirja, nagu mina eeldasin, et see on nagu päris asi. Ja ma ka. Ja siis ma lõpuks lugesin, ma sain aru, et see on fake, aga ma olin ikka nagu, ma ei olnud nagu kuri, et see on fake, kui ma tavaliselt olen, et kui on mingi clickbait. Ma olin õnnelik, et see kampaania on, vaata. Ja artikkel rääkis siis, oli, mis see pealkiri oli, sa mäletad või? Ma ei tea, mingi, et tüdruku nimi oli vist Pia. Ja, no fake nimed. Ja 60-aastane, ma tahaks mingi Kristo öelda. Ma ei tea. 60-aastane K-tähega keskpärane nimi ja 14-aastane Pia on õnnelikus armusuhtes. Ja nüüd me räägime sellest. Selles artiklis, vaata. Oli see point. Ja et firmajuht, kinnisvara firmajuht K-tähega keskmine Eesti nimi nägi koolis sööklas, käis koolis loengut andmas, nägi sööklas Piat ja armus temasse ära. Oli põhimõtteliselt on ja Pia ei teadnud sellest midagi. K-tähega nimi, ütle mingi nimi, Kaarums, ideks nimi. Kohuke. Kaarums läks koju sel õhtul, mõtles selle nimele, ilmselt pani pihku. Prolli, jah. Ja ta ei suutnud Piat enda mõtetest lahti saada. Lahti ta sai, aga mõttest ei suutnud lahti saada. Mõtetest ei saanud lahti. Aga muidu sai lahti. Sai kindlasti. Ja Pia läks kooli edasi. 6. klassi? 8. Okay. 14. Mu vend on 13 praegu. Okay. 7. klassis. Meeldan, vist. Jaa. Okei, ma tulen kohe tagasi selle temani. Ja siis Pia, ei teadnud midagi, on ju, Kaarums läks kooli. Ei oota, Kaarums nägi kuskil teda uuesti, on ju. Jaa, ta nägi juhuslikult kuskil teda. Ja siis ta oli mingi, et ütles, sa oled, ütle. Sa oled kõige ilusam, ma ei tea, kas tüdruk või naine, keda ma olen elus näinud. Naine just ütles talle. No, naine, siis tal on juba mingi mõte, vaata. Et sa annad sellele lapsele siis sellise täiskasvanu tunde, vaata, ta tunneb, nagu iga laps või nooruk tahab tunda ennast vanemana, kui ne tegelikult on, siis on nagu nii-öelda muidugi, siis saad lahe, vaata. Ja cool, ma olen cool. Ja siis kõige ilusam naine, keda ma olen kunagi näinud enne. Ja Pia oli mingi, holy fuck yes. Keegi pole kunagi nii hästi mulle öelnud, vaata. Ja kui ma kohe su numbrit ei saa, kuidas see lause lõppes? Ma ei tea. No ta nagu... Siis ma tõmban endal veinid läbi. No nii hullult ei olnud, aga ta nagu manipuleeris ikka nagu... No manipuleerisin, jah. See on muidugi välja mõeldud, vaata, aga... See oli rõve. See on välja mõeldud, aga... See oli rõve, aga nii on juhtunud, vaata. Nii on mitmeid kordi ilmselt, mitmekümneid kordi. Ma imesta, kui see artikkel on nagu kirjutatud päris näidete põhjal. On pandud nagu fake asi kokku. Aga kõik ei, kindlasti on, ma arvan, need ongi... Ei, tegelikult ma arvan, see on päris lugu, nimed on muudetud. Ja Kaarums ja Pia ilmselt seksisid vannis. Vahvuses vanni. Ja siis oligi see, jah, aga see oli fake lugu, on ju. Ja Mattias Naan, shoutout Pommakapäev. Pommaka, mis oli Pommakamik? Pommellipäev. No jah. Jagas seda stories ja ma jagasin ka. Mina ei ole see, kes jagas, aga... Ma nägin, et sa tegid screenshoti sellest. Ma ei tea, kuidas saab jagada nõnda, et ma jagan ta story't, ei saa jagada, ja? See on hea küsimus, ma naerisin selle üle, et sa tegid screenshoti, aga nüüd, kui ma mõtlen... Ei saa teha nõnda, et ma jagan. Ma olen mitmeid korda... Ma olen näinud, et artiklis tehakse screenshoti, siis pannakse, et... Sest, et ma tahtsin lihtsalt... Tal oli hea tekstina kirjutatud, ma tahtsin seda nagu edasi jagada. Aga sa saad ainult saata story't inimeste sõpra... Nagu, come on, Instagram, it's 2021, on.
ja võiks saada kohe reposti vaata. ja sest sa saad panna kellegi pilt nagu tavalisi postitus saad otse panna, vaata mis story sid ei saa. ma ei tea. Anyway jah, ja ma tegin sellest screenshot'i ja magasin ja siis osad olid mingi, et sa ikka viitsid on ja tüübid kirjutasid. Jaa, ma ei nimeta nimesid. Et sa ikka viitsid. Ja siis ma olen nagu, jaa, aga keegi, kui me ise ei tee, me mehed ei reageeri sellele. Meie oleme nagu prioriteediga valged mehed fucking ilma mingite kõikide hüvedega onne. Ja türa, miks me ei või siis seista? See ongi meie viga, et me ei tee midagi. Jaa, täpselt. Nüüd ongi aeg ju, et sellest aru saada, et võiks nagu midagi teha. Ja kõige rohkem närvi nagu, täiesti pekkis, sellest tuleb teine osa siia otsa juba. Aga Savi, me räägime 2 tundi siin, kui vaja. Me ei kuule. Sest et UK-s vaata, oli see naine. Oled kuulnud sellest UK teemast? No olen, millest ta räägib. Kes läks taksoga koju? Ei, naine jalutas. Tänaval? Jäi kadunuks tänaval ja leiti kõrval mingi, Londonis oli see. See on juba perses, et ma ütlesin, et kas see taksos lugu või? Nagu valikud on nii palju. Ja täpselt, see on juba valesti. Et ma pean arvama, mis lugu see on. Et neid on juba nii palju, et ma pean valima. Millest sa räägid, vaata? Et üks tüdruk, üks väga-väga tuttav tüdruk mulle elas seal lähedal, kus see tüdruk jäi kadunuks hiljuti. Ja kõige hullem oligi see, et kahtlustatav on politsei. Londonis jäi tüdruk kadunuks ja paar päeva hiljem leiti ta kehasad rapituna kõrval külas siis Londoni kõrval olevast lähedal asubast külast, mis on siis mitukümmend kilomiili eemal, kilomiili eemal. Ja siis Londonis tekkisid protestid ja politsei surus need naised maha, mis on nagu, ja siis on nagu mingid tüübid kommenteerivad, mitte kõik mehed. Jah, Andres, aga ilmselgelt, aga point on selles, et sul on see prioriteet ja tõuse püsti enda sõbrale Madisele, kes vaatab su 14-aastast õde ja mõtleb, et oh yeah. See on lubatud meil, 14 on lubatud meil siin ja ma viin ta. Ma arvan, et see muudetakse ära nüüd ka. Ei, see muudetakse kindlasti ära, aga ma kardan, et see muudetakse 16 peale, mis tegelikult ei ole ka hea. Sellepärast, et nagu eestlased ei saa sellest aru, sest et meie elame siin ja see on nagu 14, see tundub nagu... Kuule, ma olin 18, ma olin ikka lolli ju. Isegi 18 on vähe. Ma tahtsin selle juurde tagasi tulla. Ma võin 13 on ju. Ta ei ole tark inimene. Ei ole. Ja mida sa otsid? Aga ta arvab, et on vaata, nagu meie, ma ei tea, kas sina, aga mina arvasin küll, et vaata. Ja ma arvasin, ma olen ülilahe. Täpselt. See ongi see viga, vaata. Cool, ja need tšikid on mingi okei. See 60-aastane tüüp arvab, et ma olen täieskasvanud ja lahe. Aga nad ju ei tea seda. Nad ei tea seda. Nad on 14, come on. Kas sa ei mõtle, et sa oled 14 või? Mis, kui 14 sa mängid Pokemonidega, aga nüüd ma lähen otsin endale 60-aastase mehe või? Too aeg ongi see, et kui sa ise oled 18, ega mingi pihv, kes on 16, ütleme nii. Ma arvasin ka kunagi, et see on okei, vaata. Ja sa mõtledki, aga tegelikult kui see seadusega selgeks ei tehta, siis seda ei saagi nagu 16 on halb näide. Pange veel tatti, aga te ei pea veel seksima. 18 ja 13 on juba vale, vaata. Jaa, okei. 18-16 on tegelikult okei. Sa mõtled... Ja no ma ei tea. Jaa, tegelikult... Sest nagu võrreldes 40 ja 42, seal on ka 2 aastat vahet. 40 ja 14 siis, jah? 40 ja 42 on sama vanus vahe nagu 18-16. Nagu tolles kontekstis tundub see okei, vaata. Aga okei. 16-18 ei tundu nagu sükke, on ju. See tundu, sest see on kooliaeg, vaata. No ei, kui sa oled koolis veel. No ma ei tea. Ütleme 19 ja 16, sest siis sa oled juba kooli lõpetanud. Ja siis on sketši juba. Siis sa oled juba, ma lähen talle kooli järgi. See on juba, see on veider, kui sa oled ise mingi etappi lõpetanud, vaata. Ja siis sa pead nagu tagasi minema, et naisele järgi minna.
kes on 16. See on juba vale, sa pead nagu edasi liikuma, sa peaksid töö otsima või noh, no jah, oma asja tegema, sa ei pea mingi tagasi arenevad rohkem ja nii edasi, vaata, aga see on true tegelikult. See on tegelikult true. Sest noh, see ongi see, mis nendel protestidel plakatitel on boys will be boys. Aga nagu fucking educate your son, et nad ei oleks mingid fucking retakad. Alati on see, et kui on tüdruk, vaata ja keep your daughter safe. Ja täpselt, et ära pane sõelikut, vaata. Türa, me peaks just poistele ütlema, et las ta kannab, mis ta tahab, vaata. Ära vahi, vaata. Tee oma asja. Tee podcasti. Räägi sellest, on ju. Räägi sellest, kui down sa olid. Räägi, las ta kannab. Ei, hea näeb välja, kommenteeri, tee kompliment talle. Ja tee kompliment. Sa oled väga ilus. Ära ürita mingi, ma ei tea, pilti teha seelikalt või ma ei tea, noh. Las ta olla, ta on inimene. Nagu this is wrong. Nagu seda on nii, see on nii haige teema. Jaa, see on räigelt haige teema. Ma mõtlesin, et me nagu ei räägiks poliitilistel teemad. See ei ole poliitiline, see on fucking... Paratamatult tuleb see teema. See on nagu päevakajaline ka. Aga see ei ole päeva, see on fucking reaalne. Jaa, see on elu ju. Millest peab nagu inimestel aru sellest. No tegelikult saadaks aru, aga mitte nagu ongi, vaata kommentaariumites mingi... See on nii raske teema. See on nii hull teema, et vaata kommentaariumites, need on mingi... Aga miks ta sellest alles nüüd räägib? Tahab mingit pappi saada või? Ja alati on see vend ju kuradi. Fucking Helme, Jaanus. Kui siin 14-aastaselt vägistatakse, siis ilmselgelt sul on sellest trauma mingi 20 aastat. Ma ei tahagi rääkida, kui sa kommenteerid. Sa ei taha sellest mitte kunagi. Ma ei taha, kui mingi kuradi Ants Põlvast. Ja sa tead, et Ants ütleb, sorry Ants. Ma ei tahagi välja tulla sellega, kui sina kommenteerid mulle näkku, vaata. Ja ma ei tahaks elu sest. Ma ju kardangi, siis ma ei tahagi. Aga ma olen nüüd 35 aastat sellest hiljem üle saanud ja ma tunnen, et see peab päevavalgele tulema, sest see vend elab rahulikult ja ikka treenib neid noori tüdrukuid ja võib samamoodi neid ära kasutada, nagu ta mind ära kasutas sel ajal. Kuidas sa fucking aru ei saa sellest? Ei saagi. Sellepärast, et ta on Ants Põlvast. Ei, sellepärast, et ta ei mõtle nii. Ei saa Põlva inimesega tanki panna sellepärast. Põlva, mad respect. Ja kõik Antsud on ka tegelikult normaalsed. Festival on Põlvas, aga see on täiesti mõte. Sponsorid rahad läksid praegu sinna. Ei, tegelikult muidu oli tore, aga pange rohkem peldikuid ja mingi rohkem jäku putkasid ja vähem. Sa pead positiivsel käima, seal on räigelt. Oi, kui hea, seal on positiivsel. Saad aru, see aasta ei ära posikas ju. Asap Rockipildi sinema. Ja Rock Werther ei ka ära. Ma ei tea, kes. See on Belgia üks festival, kus ma käisin 4 päeva oli. See on see, mis sa just jagasid ka stories või? Kui kaua see oli? Igatsid, jah? Räigelt. Sama, ei, tahaks küll festaril olla. Või kas või klubis, ma ei tea. Jaa. Tantsida. Lihtsalt, et saaks ennast korraks vabalt tunda. Aga sellegi poolest võtame nüüd need otsad kokku. Ongi kõik või? Podcasti. Ma arvan, et kutsume meid Ajumähis. Hiiglased. Ajumähis on see ju. Oota. Kusjuures mähis on nii hea sellepärast, et see podcast pidi olema videoideedest ja alati, kui sa mõtled ideede peale ja brainstorm. Aga ei tee ingliskeelset nime. Aga ajurünnak on ka mõttetu. Kui sa mõtled, kuidas idee tuleb, siis sul on alati mähis, mida ma pean mõtlema. Ja nüüd, kui sul on idee olemas, siis sa pead mähkima selle üle, kuidas see teostada. See on ka ajumähis. Ajumähis. Kuulsite podcasti Ajumähis. Mina olen Kiviri Alarisaar ja minu kõrval on episood 69 just tuleb mu nimi siis. Mul on hästi palju asju, mida ma tahaks rääkida enda kohta ka. Kõik teaksid meid. Me oleme mitu lugu endast rääkinud täna ka juba. True, jah, aga keegi. Aga Eesti on suur riik. Ja nüüd tuleb outro laul. Tommy Cash Mute või? See. Feidime nüüd välja ja see saade saab ka läbi ja feidime nüüd välja ka. Feidime välja. See ei peagi välja feidima, ma ise feid.